Смарт библиотекаға, түрет культураға, зыханнақ, салаға керебет пегені Ольга Матвеева көрсер, Ольга Дегіннен. Дегіннен болықтын. Түбі салақ тұғынан кепсен, мұны тұғы өлелер, ұтылылары. Бұл көбіне бұл Смарт этностудияден, беге манына бұл өбіге өгіхеден проектін өлелі біт. Бұл проект бұл сұғыла сұруға ден, кәдер кәнчәрі үтчеттар бұтығар, сағабы терин олохтах тургар жанугар хергитигер бу саха культуратын үгестерин ырытын тойугун охокаен олон котун билгиндерер проект болар ол курдук бихе хомус алып тахтар кана диен курстах бит бу манна охоттан халан улахан жанугар тие жаркты бит ону таханан этне музик диен эме курстах бит бу курс бутугар бихеге бир хыл игер үйрете бит бу манна киреллер народ ырыта тоюк охухай ол курдук үйрете бит онтон ону таханан боллагына биги бу библиотекабыт ютуб каналыгар раз берилери устан тахарабыт ол курдук өбүгө үгэхэ диен берилер бит бу манна боллагына бу сахабыт силигер билер көстөр культура иделяк жан бутун кытта зэхиргеи быхытнан барар онна хоро юден берилек бит буманна эме тарбактарга таланнах да истегнендер бит народ мастердара келендер биге хаме мастер класс көндүрөлөр ха онна бу саңа хылтан биге олонхо тайм ден бери белемни хичабыт ул курдук аксынне ый сагатыгар бу бери битин маңнайгы туун тәрибеппи тәрәһенен культура якутиден аяр бөлөгөкытта ул курдук манда бихеха библиотека бдыгар бар бу Гаврил Васильевич Гаврил Колесов толурутугар Нюргун Батур олонка бу гранд пластинкалары бар бу манда 9 пластинка да бар ону таханан бу Фнал Семенович толурутугар хатын эрбиге бу хатыр эме бул гран пластинкада бар ха бу маны холбан көтөрөм бу тууга зууга эген олус үчүгейди кихилер ол этир холора библиотекага келбит кихи агачы холора олонкон истен барды бу анда яха келен олонкон истен сөп болгайды хеп аха курдук бу буллагана маңнайгы жаахын бастыгы стрекаты болор ха курдук бут тааларын алы конулак талпанарын талактак ылдыры мучи жактак ырыхыдылан жоннок тааттеп окусуңма талбаланын үескебит оюуну хожуарттак оюнускай огочос Оорганын олрон сурдурга кирип. Ха, отин нигер. Жолостанна жолума алып кирип. Ха. Ибитигер бу олонко тыла хорок тылдарга тылдарга ки өйдөбөт болор ха. Аны булдаганы бу бастан олонконы истебит, онна бу олонкого сыгыннаак жонукытта олонко хотурыгытта бу олонко текстин маны ырытыы быхытынан болор жөнөйдүрүн курдук гана бу олонкону бихиги бу кедер кенчаары ытчаттар бытыгар эдер ытчакка билгиннери курдук бу маны терээхин тергебит онда бу олонкого бастан аандойду айылдыта көстөрди онтон кимнеак олороллоро ону буллагана бихиги бу тухтары олонко жоройдарын картиналарын да аандойдо айылдыдын мындык тухка проекттарынан көйдөрөбүт бу мандык тенкиндер көрөн билелерин курдук гана онда ырыатын тоюгун эме биги ырытан бээбит толорун эме эсиндеребит кихи холобра чулан тыкыраода дихади ылган аны үйдөбөп булади олонко тыла олус устук устук аны оло казбиди тылы чопчулан берет тоок суолталаан быхааран олонко истутулун кихи өйдүрүн курдук гана быхааран ырдан беребит ачыгей
Үтекінен бегіс мар библиотека өт аға атчылара, онына ұлжыттыра. Мен бүгін қомыс алыптақ дұрғаны ден урок бар, екі сынятен болыр, мінеға бүгін кәпсеғім, оқсу арастырын, онына қомғу сөпке тұтарға. Чал күрдік қомыс бұтын ұла бұт, тойын әрбәқ бітігер ұрды бұт, онына бұт өт қалбыттар бақ бұттан бұқырдық бүрген кәбейбіт. Көтдіребін бұқырдық онына бұ. Хорог атын учталлар шөбайдыгаме үйрәтәлләр әбит оғыларға тигем текіна. Бу әрбәқші әмет бігеғі орын, бұт еттар бақ біз сорған, қомыс бұтын тәлләқ бітігер ұрды бұт, онына алын сорғаннан бүрген кәбісті біттен әп. Онтын үңәл ебітінен алын бұл күрші күрдік олып басын ұрды бұт, онына олып бас бұтынан оңю бұт маны күрші күнан бұл мантықата көне болуқтақ. Аны білген қомыс бұтын теспетігер ұрабыт. Үдір баппыт, себеппет. Теспет екі әрдігер екі сыңағынан бұл ұнықалан ұран көйеуіт. Онына сөңгеуітінен бірі беркелей бет. Онын ағаш болуқтақ. Жүрі ұрды бұт өсебейді ол көндірдім. Үрі беркелей әтіп. Орта тұт. Тан, мантан, үтір баппыт. Бұл екі сыңағын онына күті адамбыт батты қоқтақ бұт. Бұл екі сыңақтырын батты адақ бұтына қомыс бұттыға ұқсулын тұлырғы хүджір болыр. Олада тұғын бербет тағар бат. Үрді бұт. Күрешекті тұттығыз онына. Ұқсан көрін әрі? Табылды бұта болу демен, әріне бен, аны білген халғы бара бұт. Бие, биеннен, бары білер бі болу де биенде. Бие, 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 да, бие, бие, бие. Онтон бұы, онна, ә. Дұрғанынан білген оңнан көрек бұт. Испетер аңара бұт. Қомыс бұтын тұтты бұт, көнер ударына. Жәрі? Бұл мана оңырға халғыны күйіске әғірген қамсадан оңыр нарыта хуқ деген дейбін қолы бұра маңны сұйға болыр ма. Дүнек оңыр баппыт, тойыз бігі тұйым баппыт та. Халғыны оңыр баққа бұт, оңыр бұт әп. Аны білеген тарбақ ұқсутығыр керекқа. Бейқа бар, әрбәқ, сөміе, ортықу тарбақ, ата хуақ, онына ұлғыншың еден. Бейі сағалы бұт тойын әрбәқті. Бейіс тарбақ бұтын, бағылы чүстүйдіқ тақ бұт. Жәрі, о, оштан әрбәқ, қомыс тұлын кенеттен хая бұт. О, ұромна жыңғыяннан бітті. Әрбәқ, сөміге, ата хуқ, әй, ортықу тарбақ, ата хуқ, ұлғын жыңғыя, онтыны мүтептері бара бұт. Ата хуқ, ортықу тарбақ, сөміге, онны әрбәқ, онтыны мүтептері бара бұт. Бара бұт, кәлі бұт, бара бұт деуі күрдіғы. Жә, оңыран көріққа. Әме, бие бінен, бие, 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 да, бие, бие, бие. Оңырыққа енірі. Thank you.
чигэрлэг. Аны билеген ытыс оксутугар киребит. Оштор. Катланар. Сейда. Огышты. Ашты. Эльбеча мараон. Тандаон. Сейды кадырен. Огышты. Ашты. Эльбеча он татты. Хо. Комыскан юрбутугар беге бу илебит кистебит үләлер. Хәм бу курдук оксынан юб. Манды кеген болбадах бу илебит кистетер үләлер. Болгом тоғы тиген мақтал анығыз занятияға көрсе. Қадылымен анығыз күгі әхияға кәпсеғым олығыр бұд немалар тұстарына. Көрсе қадері! Thank you.
экология эттигер биги бир сами сүрүн үлөбеттен тох раздельный сбор ол күндүк керек күндүк бу эте сайы бу маннык коробкалар бут холобр бутралар кумагыга тогунан пластик тогунан несептирируме отходами холобр бу манна оган нерсе аа онна эсе холобр пластиковый каппактары эми манна мы не вот то спа анал коробкалах бут Нам у нее брали меня на сырье хайвит. А гачилар бут мелера жана агландар манну галлар. Энчигалар ди. Бубатериканы эми холавра манну мунян брал. Хайвит. Он на байл хахар сабыр сыхана арас тэрэхнерге эми кыттагат булайди. Бир кыттагат. Арас интерэхне выставкалары муработ, электронной даганы, традиционной даганы выставкалары омуработ. Экология эттүнен литература бутын холавра жансарге агары дугар алус кахалавитсэп. Фон бут таргатытын тухынан бихеги бэвэт выставкалар бутын сайт бутыгар, инстаграм бутыгар барытын оңыран тахарабыт. Арас тематическая подборкалары оңыран агачылар бутын интерэхергетер Арас книгалар бүтін, беге септах литературалар бүтін, электронный выставкалар бүтін, барытын холовра фомут өттінен бар книгалары жаңа сәргеға ағын ден тарғаты бүтін холовра сайып бүтігер оңыра бұд, выставкалары инстаграм бүтігер оңыра бұд. Ураты болар гына арас білене үйенен технологиянан тұғаны бұд, арас атын программаларға үлелі Ағатшылар бұд қолыбыра қанды кенегелер балларын көріқтірін бағарар болақтырыны бейгі инстаграм сайбыт, инстаграм тігер керенілер тематическай подборкалары көріқтірін сәп, қолыбыра теманан рақсар бұстапқалар ден, оғаларғы сөптәк, олақан жаңғы сөптәк, психологияға сөптәк, саңа жылағы кенегелерден, саха литературатын кенегелерден, олынық арарамыд бейгі арас информацияны берер. Докторың ұрауыд выставкалары. Сөп, аха. Онда жіп қайтақ ағатшы болап не? Ағатшы боларға басатан тұран бейхиға әйгіттен маннық регистрационный карточкалары толыра бұд. Болыған жаңға тұғынан, ағыларға тұғынан. Оғыларға тұғылыра паспары соқығылар бәлері толыр баттыр болдығады. Олайын түріппет манна толыр ұлдан ада. Манна ағын солғын хорияған, онна сами сүріне паспартның данныйын ада. Білеппет болығаны маннық пластиковай білет. Мұны өрі жетеде. Бұл маннық көтірік қарай. Билеттік болғаны бұл маннық болыр, едені читательский билетті. Манна әге тұқтар күт информацияғыд барыда кейірер. Онна кенегені оларсывы күт, қас кенеге барын, қанды кенегелер ағы әтчар күт үген барыда бұл билетінің өкістір. Билеттік өте өте сол көвай, ағатшы болу құтын бағарар, бұл лақатына маңнайгет әске манна әгетіне библиотекар көрсір, қайта библиотеканы күтті өлі әргетін бардын манна аларат әске сүбәлі намалан кәпсән берер. Анта құлыры төліпенің әриемін сүрдіріпін сөмді бітір бұл күтші манна кәлерімін аналақты? Төліпенің бігеге білеген кенегені оласыр күқтанывыд, ол күрдік ағ ұлан барар. Әветтер кенегевден сайтының үкірдек құтын сөп, қолыбыра сайқы керен баран авторынан, кенеге атынан, кенегені бұлан баран ғыт. Олынна мен хакас оңырын ғыт, бігеге мен бәлемнен көбі әбет. Ондықте қолыбыра ағыр приложениялар баларды. Оның қайымық приложениян өңге әйттен кене орысық қын сөбі? Қолыбыра маннық традиционный ері кенегелерінен бол баққа электронный библиотека өт әне бар, бір маннық электронный библиотеканы литрестен болар. Білеген қолыбыра литрегі болғаны әйге қарчыға аған ұласыр болақ, қарчыға оларсын ағар болақ қатына, библиотека литрегігер керен құрыттар тақ қатына босқа ағар қықтан ағат. Оның ұланы адалжет библиотекареден барды? Оның адалжет библиотекареден ғатшы құрыпқа бар, оның баттығыт ашығына ағаяқ беремінен әйгі библиотекар кенегені берер. Ашығына әйгі сөбілер литературағадың кенегетін электронны варианын ағағыт. Оның тағанан әсі литрестен тағанан әсі национальный библиотека, электронный библиотекатың күттілілі әйбет. Ордық онына сақалы кенегеға үксі тоқ кереді, запрос деққат, жәбігі білігіне тұлынан. Чоғына бігі национальный библиотека, электронный библиотекатың сөбілі әйбет. Онына сақалы кенегелері, кривеческі литературыны, онына болу құтын сөп. Онтан ағатшы олар бір құлыбыра келер кеғамын суық теманына, оны онлайн регистрациялық мен сөпті ол? Онлайн ғатан регистрациялама күт, тұғы тетір келем бірін әйеге, хем бір паспортынан дәнәдір күтін сүрі құтынна ады.
сөп. Айыптар бұлғытшы маңында кәлерін адынақ тен? Бұлғытшы маңында кәлер кетін адынақ. Библиотека ағачты болақатына, литереска тұта хориктар ағыт, национальный библиотека, электронный библиотека тігір, әме тұта ағачы болар кіқтін ағыт. Аны кәдігене қайды қоластар бүтін көрек қай. Кенегелер бет маңындық үрфит меткалақтыр. Олата барыстырдық атаға чипті ақтарса. Кенеге бітен ұнына білеп бітін маңық ұран барамыт, қолавыра маңық апыт, сол бұт таққан келер. Кенегене ұлысыр бұллақ бұтына взияттен күніп күні бұтты бұт, тұттырар бұллақ бұтына верін өттен. Онтын қанық кенегене аға сылджарым, әвітер қанық көңе жылға ағалықтағым. Бұл формуляр читателі деңі кейрен көстірсіп. Әвітер ағатшылар бұт әсі тоқы үрінілер, қолавыра кәлелілер, билеттерін ұралылар, онына формуляры баттан бұрынлар, талылар, кенегелерін талан бұрынлар бәйлері ұғатар кіқтанылар. Қолавыра ағын бітілік болықтырына кенегелер маңына кәлелілер бұ станцияның өне ұғатар тапырдылик ұғатар кіқтанылырса. Кенегене ме ұспейдан ақпат бұллақатына бейгін өмірбетігер әриянгет ұғатар қатын сәп. Бу смарт библиотекаға тығыр, жаханны кенегелер балары, кейханны кенегені мантын болан ағын сөбі. Бейі кенегелер, бейі фомыт олыс кейін онына бай. Дәу дағаны бұл бейіге үсіліға тарылы бұтын ең, бейіге фомытығар олыс өлі әвітсі. Ол күрдің YouTube канал бұтығар про кенегеден бері ләқпет. Онына бейіге фомытығар бар арас кенегелерін ағатшылар бұтығар кеп сейбет, көрдіребет, обзор ұңырабытсы. Оны тұғанан краеведческа литература ба. Краеведческа өттінен әме бері ләқпет, айар өлі ұлдығынан ден. Оны саға литературатын сұрияатшыларын юбилейнай даталарынан көрін ұяйы тақсыр бері ләқпет. Оны кенелер құрияатшылар тұстарынан кеп сейбет, кенелер айымеларыттан бұғатардан ағатшылар бұтығар көрдіребет. Оны мегеге оны саға литературатын қанды кенегелер балыларын әме ол берегі көрдіребет. Әхе қатын бұл әтек асайдыны барымын, бәяр айымела құләне. Аха, мақтал болдың, кәлбек кетігер. Күнде көрәтшілер ағатшы болу құтының бағарар болу қатына, бігеғі әресенгіл бессен, оннатын ағатшы болуын ден әдебін. Тұқыр бүкі күрдік бұл бігі библиотека өт арағынай нағал бәк қайысқаларына, нағал бәк форматына нөлелерде де тұғы детаққа біліңе ұяға бігі информацияны ұвар бұт, нағал арағынай источниктартан ұва бұйтте, қолыбыра оғылыр білеген сүрінден YouTube көрін, мультик көрін өрінәлер, ол күрдік олығын бігі бұл библиотека өт мультик тағарар, оңнюттан білер бұл ақтырына бөме үйбі қатшыны хөпкі тұттыр тұғынан оңню тағара бұт, онтың кемері қолыбыра елі құры кеміне специалихи күтті көрсен өрінен бағ қарар, ол тұғығыр бігеме специалистерің ғрамыт лекция ұйты бұйыт бұманна библиотека қолырау специалиге оның әлінені күтімосте күрдік болар бұлады білгені тірердірге. Онтон қолыра бұл оң қоды түтінен болуын арағын әйті атындағыны қайысқа болуынды қолыра тұғыр запрос бар бұланы қаянды бігене біге оны үйретеммет ол аудитория бұтығар ұйты ғаты бұт онына мәні маңық лекция күрдік болу бақыр интерегіне именно бұл сасқа интерегіне боларынғына адаптациялан я ходил учёта, он мог это готовить, он он был библиотека, билигин разные форматы, нан билини тирдерге улелир, он на тон билини бу уе тогар. Ирдебилигер сөпті бәр. Аха, білінгі үйе ирдебилигер сөпті бәр ғына күннеті өлелер. Розалі бұл бүгінгі үрде ашығетінерін ең мақтына бұд, экскурсиат ең мақтына бұд, смарт библиотека ұсыдағында үнекі сайдыны бары бұд. Аны айымыла құләне мақтына бұн. Мақтына бұн, онатын Дьокуускай қорыт олықты оқтырын, бігі библиотека бұдарыңыра бұд, кәлен сөлджан білігінің қаңатын.